Manga subo ina mayamgi mafamda nausum story gi maikedagi dijagadoriba wari asigi mamingdi Sanagi singjang. Adudi mayam wari asi taminarasi. Thaina mamangaida singjanba nupa ama leirami. Mahak yamna lairaba mi ama oirami. Jangandagi sing chaluraga madudagi phanglakpa paisaduna mama mapa nupi macha masu thakjarami. Mahak laira jarabasu migi maran budi kalaklude. Mahak ke humang mantana talakpa lan kharaduna masagi asengba lan ni haina khanjaba misak amani. Asum tawduna nupa asi nungtigi janganda chatuna singjanba chatlammi. Nongmadi nupa asina singjanba chatpa matamda fajakraba ujaw ama thengnakhi. Madu yalage khanduna lamdam adubu kolliba lai adubu khoiramlaga ujaw adu yanba horamki. Nupa aduna singjang sapu kanna ujaw aduda yanba matam aduda mahakna pairiba singjang adu makokomduna singjang adu paithokiduna isingda tasanki. Nupa adu upai leitana isingda takiba singjang adugi maikeida yengduna kapna yengduna leirami. Nupa adudi singjang ama leiba ngamba misu oiramde. Isingda takiba singjang aduna sing chalaga mama mapa pi masa thakadoribani. Adum tawduna nupa adu makhon thoke kaptuna pukhri mapal aduda phamduna leirami. Nupa aduna mathwai nungaitana kapadu ubada pukhri aduda leiba lai ama ising manungdagi phawgatlaga kapliba nupa aduda hanglamme. Lai aduna he nupa nana aduk thawai nungaitana kaplibadu karigino haina hanglammi. Nupa aduna he Ishwar aigi khusu khulai oiriba singjang adubu ujaw asi yanbada paithokiduna ising manungda tasinkre. Singjang aduna sing chaluraga ima ipa icha punamakpu thaksaribani maram aduna kapcharamlibani haina nupa aduna khumlammi. Lai aduna adudi nangi singjang adu ising manung asidagi lakhotpirage hairaga lai adu ising manungda lukhi. Lai aduna khalle nupa asi mabukchen sengbra sengdabra khangdoklage haina khallammi. Ngaihak leiraga lai aduna pitraigi singjang ama paiduna ising manungdagi phawgalagi. Lai aduna he nupa masi nangi mangkhiba singjangdu manbra yengu haina hanglammi. Nupa aduna he Ishwar madu aigi singjang nate madudi pitraigi singjangni haina khumlammi. Lai aduna adudi nangi singjang ado ai amuk thirurage hairamlaga isingda amu lupthakhi. Ngaihak leiraga lai aduna korigi singjang ama amuk pairaga ising manungdagi kakhalai. Lai aduna he nupa masi nangi mangkhiba singjangdu manbra yengu haina hanglammi. Nupa aduna he Ishwar madusu aigi singjang nate madudi korigi singjangni haina khumlammi. Lai adu amuk lupthakhi. Ngaihak leiraga lupagi singjang ama amuk pairaga kakhalai. Lai aduna he nupa masi nangi mangkhiba singjangdu manbra yengu haina hanglammi. Nupa aduna he Ishwar madu aigi singjang nate madudi lupagi singjangni aigi singjangdi adugumba singjang nasade haina khumlammi. Lai adu amuk lupthakhi. Ngaihak leiraga Sanagi singjang ama mamu pairaga kakhalai. Lai aduna he nupa masi nangi mangkhiba singjangdu manbra yengu haina hanglammi. Nupa aduna Sanagi singjang adu ubada nupa adu ngaihak wakal khalammi. Sanagi singjang asi lahorasira haina adubu mapunsida oidaba ngangba haitaba masagi huma mantana tanjaba lanthum khutana penjaba misak oirami. He Ishwar madu aigi singjang nasade madudi Sanagi singjangni aigi adugumba singjang leijade haina khumlammi. Nupa adugi wa adu tabada lai adu yamna harauramki. Lai aduna nupa nangi singjang adu ngasaina phangabani nangi nabukchenbu yenge khanduna namangda singjang sing asi puthorokpani nangi pukchen adubu aina pele. Maram aduna Sanagi singjang asimaga nangi mangkhiba singjang asimaga pirabani ko haina Sanagi singjang adumaga mahaki singjang aduga piramlaga lai adu ising manungda amuk lukthakhirammi. Nupa adu
singjang ani adu paiduna mayumda yamna harauna halaklammi. Mayum yauraga imungi mising aduda wari adu sitnana lirammi. Tanja aduda yumthangnabada leiba nupa amana moina ngasi yamna haraurisi karigino haina wari adu lummaga tarammi. Maduga masu sanagi singjang lawdaba yade haina khankhare. Ayung anta hawatuna nupa adu sanagi singjang lawba chakre. Ngasaygi pukri achawbadugi manakta yaure. Aduga mana purakleba singjang adu pukri aduda thadakre. Aduga phamduna kapsannaraga leire. Matam maduda ising manungda leiba lai adu phawgatlammi. Aduga hanglammi. Lai aduna he nupa nangna adu nathwai nungaitana kaplibadubu karigino haina hanglammi. Nupa aduna he Ishwar aigi khusu khulai oiriba singjang adubu ujao osi yanbada paithokiduna ising manungda tasinkhre. Maram aduna kapsaramlibani haina khumlammi. Adudi nangi singjang adu ising manung asidagi lakhotpirage hairaga lai adu ising manungda lukhi. Lai aduna khali nupa asi mabuk sengbra sengdabra khandoklage haina khalammi. Ngaihak leiraga lai aduna nupa adugi singjang adubu paiduna ising manungdagi phawgalai. Lai aduna he nupa masi nangi mangkiba singjangdu manbra hangi. Nupa aduna he Ishwar madu aigi singjang nate haina khumlammi. Lai aduna nupa asi oidaba ngange khangladuna korigi lupagi pukhalammi. Madu sumaginin amata haikhiramde. Lai aduna nupa asi oidaba ngange khangladuna korigi lupagi pukhalammi. Madu sumagini amata haikhiramde. Lasta sanagi singjang adu pukhalaktuna hanglammi. Lai aduna he nupa masi nangi mangkiba singjang adu manbra yengu haina hanglammi. Nupa aduna he Ishwar madu aigi singjangni aigonda pibirao haina khumlammi. Nupa adugi wa adu tabada lai adu yamna saurami. Lai aduna he sinthiba nangi sunataba singjang sibu nangini haijinba nangi asengba singjang supiroi hairamlaga lai adu lupthakhirami. Asum tawduna nupa adu kaptuna mayumda halakhi. Oidaba ngangbagi masagi singjang su phangdre. Somdana pukchen sengba nupa adudi sanagi singjang adu phangbadagi nungai fana panduna leiramki. Matang asida wari asi loijare. Mayamna wari asibu nungai birabadi channel asibu support tawbu kaubigano.